Cun Taingen khi cu CC pawl, CNA ho i rak lakmi gate kha si. Cumi tla kha long awk rero, do awk rero a si ve. Cun Tidim ah vanzam 26 rori in ralhrang pawl an thlak awk i Tidim ihsin Kanadi lamah sukin, Taingen lamah sukin do awk rero a si. Cumi kha a luat pang a si le Falam ram ah khan ra thleng ding khi si. Cumi lancawng pakhat maw? Cun Vuibula thlang khimi zin ihsin, Vuibula zin ihsin in rak nor i, atu hi Vuibula kiangkap khimi ziang khua si ta, a khua ka vun hming zik si. Cunah an kap a thok zo maw? An kap a thok zo a si. Cunah CNA thawn ta kan ṭangtlang, ṭangtlang lo tla ngah lo i tufang kan ṭangtlang thluh. Cumi kha kan do awk rero si. Falam kha kan kham, an lut thei lo dingin kham ṭheh a si. Cu tidai lian laifang a si ruangah hi tu hi an ralrat dan kha a fung ve tikah timtuahnak caan tla kan nei, kan mi hrek pawl tindan lai le si, a hrek kha do rero thok khi si. Curuangah kan daithlang men a ngah lo i, cumi kha kan ṭangtlang cio ding lungrual ten. Tu caan cun Pu Saw Pum nih caan hmang dingin kan run sawm ta ding. Awle, lungawi nasa. A hmaisa in hinah hmun in kan mipi leilung tlun i um kan Falam hnahthlak, kan Chin hnahthlak an zaten cibai tiah nan kut ka lo kai hngai si. Cun Pathian nih caan remcang in pek sal i hiti kum 4 sung dothlennak tuah rero hnuah atu ah thupi zetzet, emergency thu thawn si lala rori in kha thuhla a run pawt i, cumi lakah hitin mipi thawn miksetawknak caan ṭha himi page ihsin in pektu kan Pathian hmin ka thangṭhat a si. Ka lungawi ngaingai tu zan ah Justin tla kan tong awk sal i hi a tikcu te ah in run langpi lala i kan lungawi ngaingai ti kha sisela. Cun hinah Siapa David Laisum tla te, Doctor David Laisum tla kan lungawi ngaingai, Siama Babawi tla kan tong awk lala, kan hna ngam te ti kha ka run sim hmaisa duh i si. Tu hi MJ lai vek thotho kan si timi kha kan mipi hnenah a thar i than duh bikmi cu si. Ziangahtile tute hi in share sak uhla, mai khua, mai ram, cun mai pawlkom ti, cun phunphun i kan chat siseh, kan mipi lak i kan settuai awk dan group tete kan neimi hmuahhmuah in share sak hram uh. Kan mipi zate theihtlang cio kan duh si timi te kha run sim ka duh. Zohman daithlang lo ten in thansak, in share sak hram cio uh timi kha sisela si. Tu hlanah Falam ah Hnihcheu seat Tatkung Vankau ah dawisuak ding kan ti i, kan rak ṭang i khami vek kha Pathian nih thlaw in suah i ṭangrual nanana in dawi sakpi thei, Pathian bomnak in kan dawi thei. Cumi a si i tu ah a thar in himi Kawlrampi ti ralhrang pawl, himi Min Aung Hlaing i kaihruai pawl, ralhrang pawl nih hi himi yuikaupuai tuah an duh ruangah hi tu hi sitsinyi a ra sal. Tu hlanah thla hnih, thla thum hrawngah kan rak au rero. Sian ram ah, Karen ram ah an do rero lai ah hin kannih Laitlang hrangah hi tikcu caan ṭha so khaw, Miudin pawl hi a Tidim khal siseh, khinah Yang CC i Paing lam ti, Hakha Thantlang khal siseh, lak zangzang a cu e kan ti tu ah kan lungrual lo in kan zoh awk, kan kawk awk, kan ti awknak ah caan a liam i tu hi Laitlang hi in run thlang a si. Curuangah cu tu hi kan do tlang a ṭul thotho ruangah kan do rero thok zo. Curuangah cu Falam hi miohpai ah cun lak cia a si kan thei ṭheh. Cun curuangah cun kan lakmi hi yuikaupuai tuah theinak dingah tiin tu hi in rak nor si, ralhrang in nor dan khi, Kumaing ihsin khimi tuhlan ih Taingen thlang ihsin nor dan in kha in nor zo. Cun Taingen khi cu CC pawl, CNA ho ih rak lakmi gate kha si. Cumi tla kha long awk rero, in do awk rero a si ve. Cun Tidim ah vanzam 26 rori in ralhrang pawl an thlak awk ih Tidim ihsin Kanadi lamah suk in, Taingen lamah suk in do awk rero a si. Cumi kha a luat pang asile Falam ramah khan ra thleng ding khi si. Cumi lancawng pakhat maw? Cun Vuibula thlang khimi zin ihsin, Vuibula zin ihsin in rak nor ih, atu hi Vuibula kiangkap khimi ziang khua si ta, a khua ka vun hming zik si. Cunah an kap a thok zo maw? An kap a thok zo si. Cunah CNA thawn tla kan ṭangtlang, ṭangtlang lo tla ngah lo ih tufang kan ṭangtlang thluh. Cumi kha kan do awk rero si. Falam kha kan kham, an lut thei lo dingin kham ṭheh a si. Cu tidai lian laifang a si ruangah hi tu hi an ralrat dan kha a fung ve tikah timtuahnak caan tla kan nei, kan mihrek pawl tindan lai le si, a hrek kha do rero thok khi si. Curuangah kan daithlang men a ngah lo ih cumi kha kan ṭangtlang cio ding lungrual ten ti, America khal hi kan bawm thei sun bik cu sumpai a si ko tikah ziang khal lo le, lei le ba te thawn kan si khal le kan credit te rinsan in feh ṭul kan dinhmun kan si khal le, government siatdawng thawn ti a ṭul dan dan in kan cang ṭul a si timi kha ka run lo sawm duh hai. Tuhlan ihsin kan rak ti rero mi le kan rak awng min lo Tidim le Halkha ah ralhrang an tang tikah vanzam ih rak thlaknak khal le a rem, tangzin ih in cep dan ding ih an hawl caan khal le, iang ka ti ding, minung in a tam tuk ih an ra si le cu an hrangah kha caan ṭha a cang pang thei. Curuangah cuvek caan ṭha pek lo ding raurin kan kham ṭheh thei a ṭul. Curuangah kan lungrual lo man miopaing pawl hi kan tuar ti kha kan theih a ṭul. Curuangah kan lungrual a ṭul. Sumpai in siseh, thlacamnak in siseh, cun a ral rori a hmun ih khamtu pawl khal siseh, lungrual tak ih kan um a ṭul timi kha ka run sim hmaisa duh. Cule ziang ruangah tile a lang tukmi cu Ṭawngpaing khi zoh uhla, ralhrang tatkung ihsin an dawi thluh thei, miuting ṭaipuai kan ti pei cu ti, an dawi thluh thei ruangah tuhlan thla hnih lenglo an kap aw zo. Khinah ralhrang pawl vanzam ih va thlak men a rem nawn lo ruangah cu an kham thei bak si. Ṭawngpaing khi cu an kham thei thluh. An tu Makui dang ihsin an kham, Yaw nemi ihsin an kham, Kalemiu ih khilam nai mi hmuahhmuah an rak kham thluh thei ih, Ṭawngpaing ah hi ralhrang hi a lut in lut thei lo si. Thla hnih, thla thum an do awk thlang, a lut thei lo. Kannih kha ziang ruangah, kan lungrual lo ruangah, miopaing pawl hi tuhlan ahcun Ṭawngpaing ah misin tuah tla kan thlah, awtar maw ka ti ding, kan thlah, kan rak thlah te, ziang ka ti ding, Pathian thei hmaisa maw, a tuṭet hmaisa maw, kan bang nain, tuni tiangah Halkha le Tidim lak thei lo ih a umnak san tla reason kan thei cio thluh ko. Cumi kha rak lak zo sisehla atu ah, Tamu ihsin, Kalemiu ihsin, khimi Khampat zin, Kankaw zin, khinah Ṭawngpaing tiang kham thluh in Laitlang ah hi ralkap hi lut thei lo lawlaw ding an si zo. Asinain kan lungrual lo ruangah mah le mah kan tokawknak, mah le mah kan ti awknak ti, khami lakah tla cun Falam tla cu lungrual bik kan si ko cu, hni cheusit kan dawi thei. Mahamik tampi tla kanmah te kan neh lo pangah kan sawm, kan dawi thei. Pathian nih in pek ve, kan dawi thei. Asinain hmun dangdang thawn lungrual lonak tete le phunphun buainak a ra suak ruangah hi miopaing hi atu ah hi a ṭul lo mipi kan tuar si. Cumi kha kan thei fiang in lungrual ten kan dotlang hai ding timi kha sisehla cun atu ah GS tla a rak lut ih, ziang ka ti ding, mipin thu tampi ti, ka theihmi tete tla a um ve nain sim hrih loin, a felfai sawn le khimi Krawng lam ih an thei felfai sawnmi kha GS nih tla a run sim ding ih, GS lawng a si hmang mipi nih rak lut ding tuihsun kha cu, tuzan hi. Curuangah amah kha kan ngaicang hmaisa ding ih cumi hnuah thusut awknak in tla siseh, ziangtin maw kan feh vivo ding ti kha sawmnak ah, a hlan ih kan tamai ah, tu kum 4 sung kan thil donak ah myohpaing pawl kan rak fel lo ih kan lungrual lo ih ziang kan cang timi kha kan theihfengnak dingah sawmnak ah ka run rel duh ih cumi ṭheh ah, tu fang ih yuikau puai hrang ih nei ngan ih umdan tete, ziang maw thusut awknak tla um pang si le, caan tla um pang ih in sut ve maw, in sim tar sal ve maw ti vek a um pang a si le, ka run lang leh sal ding ih sawmnak ah ziang ruangah myohpaing pawl hi lawmam kan buai, lungrual tein kham tuk, ol tuk in kan kham thei dingmi ziang ruangah mah le mah harsatnak kan pek awk timi kha va sisehla, sinain a cang zomi cu cang zo si ko ih, asinain tu hi ral kan do tlang, Lianrih pante, a hmin ka hngilh ti, Lianrih ah kha kan kap ih, kan kap awk ih, cunah an ṭihhrut zet, an tlan hlo ko, Pathian nih in umpi ding, nehnak kan co ko ding, timi te thawn, thlacamnak thawn kan ralkap pawl hrangah thla kan camsak ding ih, kan ṭangtlang cio pei timi kha sawmnak ah ka run sim ding ih cun, nei ngai ih pi tla hi, ziang ka ti ding. Tuah American nih tla an cia phian lingle khami, online linglenak pawl kha action a lak ve thlang ding ti vek a um ruangah hi, an zingzoi ngaingai si le cu Min Aung Hlaing khi a tel cu ti, KK Park ti vek, Suikukku, Laukai, Myawaddy khi pawl ah khi Min Aung Hlaing tla tel ko cu. Curuangah cu Kawlram kha a kheng aw tengteng ding timi kha yuikau puai lut tum ih, wanji rak ṭuan tum ih, MP rak ṭuan tum pawl tla kha thei ko uh. Kan neh leh thotho ding ti kha, cumi tla a sau deuh ih sim ṭul si le kan run sim sal leh ding ih a thoknak ah cu khami te run sisehla, cu host hnenah ka run ap sal ding ih tikcu um le kan sut aw pei, kan sim sal pei cu ti lungawi.